Nyɛ fɛɛ nyɛ expect shi mala nyɛ, onu. Nyɛna nyɛyɔɔ. Ekɛɛ mɔ ko eyasha wui yɛ. Shi mɔ ko eyatɔ daa egbe kɔta mi sɔ. Oh my people, ya me jajo. Nda tɔlɔ kɛ Rasta nɔmɔ ni. Be wa titi. Oh my people, ya me jajo. Nda tɔlɔ kɛ Rasta nɔmɔ ni ya bɛ. Meditate song. Oh my people, ya me jajo. Nda tɔlɔ kɛ Rasta nɔmɔ ni ya bɛ. Oh my people, ya me jajo. Nda tɔlɔ kɛ Rasta nɔmɔ ni ya bɛ. Mɔ ko eyabɔ wui yɛ nɔ, meditate song. Shi mɔ ko eyatɔ daa egbe kɔta mi sɔ. Oh my people, ya me jajo. Nda tɔlɔ kɛ Rasta nɔmɔ ni ya bɛ. Be wa titi. Oh my people, ya me jajo. Nda tɔlɔ kɛ Rasta nɔmɔ ni ya bɛ. Mɔ ko eyasha wui yɛ nɔ, meditate song. Mɔ ko eyatɔ daa egbe kɔta mi sɔ. Oh my people, ya me jajo. Nda tɔlɔ kɛ Rasta nɔmɔ ni ya bɛ. Oh my people, ya me jajo. Nda tɔlɔ kɛ Rasta nɔmɔ ni ya bɛ. Ojogbaŋŋ, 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 ojogbaŋŋ. Nyɛkpa nɔ omanye. Yoo, bɛ nyɛmɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ Teshie Plug Live. Ŋmɛnɛ tamɔ bɔ ni nyɛle ni wɔfeɔ lɛ, ŋmɛnɛ Alfred Vuvuzela kɛ Kawasaki bii lɛ eba shia mli ni amɛjɔɔ wɔ toi ŋgbɛ saŋŋ. Shi tamɔ bɔ ni nyɛle ni wɔfeɔ lɛ daa nɛɛ, nitsumɔ nɛɛ, mɔ ni yaa ni eba nyɛgbɛ nɔ ji Aquara Mineral Water, ni ji Khalifa One, lɛ ji mɔ ni sponsor wɔnitsumɔ nɛɛ. Agbɛnɛ hu SKD Radio, amɛ hu amɛyɛ Teshie Sea Lady. Tommy Hook Collection, yaa kɔ wɔ, jɛi ahu atade kpakpa yɛ. Mi mɔ ni mikɛ nifeemɔ nɛɛ baa nyɛgbɛ nɔ, migbɛi ji Sheriff Kɔle Martey. Naagbee kwraa, masumɔ mabi Kosa ŋaawoo fioo kɛkɔ afi 2025. Hɔmɔwɔ ni wɔbaaye nɛɛ, be saŋŋ nɛɛ, wɔna akɛ afi lɛ ebatɔtɔ fioo, shi afi 2025 nɛɛ, maŋ mli ejɔ, suɔmɔ hu eba. No hewɔ akɛ Kosa ekpɔ waa yɛ kpashimɔ lala mli, loo etsɛ yɛ kpashimɔ mli, masumɔ ni ewo maŋbii aŋaa fioo, kɛ wɔkɛ wɔnitsumɔ eba naagbee. Kosa, eyɔɔ jɛi nɔ. Maŋtsɛ, oyiwaladɔŋŋ kɛ sane ni obiɔ mi nɛɛ. Lɛɛlɛŋ, beni wɔhiɛ baafa, kpashimɔ lɛ, ashi momo, dani wɔ fɛɛ wɔbafee mɛni, wɔbanina. Abashi, abashi, ni kɛ mikɛɛ matsɛ, matsɛ wɔfã mli, kɛ ekolɛ mi brothers lɛ pii. Aba, abashi kpaa, be mli ni wɔhiɛ baafa, aju, anɔ, atsu kakla. Ewa po dani obaana akɛ, owa kɛ mɛni kɛ mɛni fee mɛni, afee nɔ ko ni tsɔɔ akɛ anu. Fioo fioo ni eba lɛ nakai. Shi bianɛ kpaa ni ashiɔ agbɛnɛ, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Because be ni oyaana, mɛi lɛ yakɔ tso, mɛi lɛ yakɔ tɛ, afã tu, atswa gbɔmɔ, akɔ kakla atsu gbɔmɔ. Mɔ ko kwraa lɛ hu eba kpaa, kpaa kwɛmɔ ni tsɔɔ mi akɛ shi esha kpashimɔ, be ni baafee ni ekolɛ efee lɛ fɔ ni lɛ esha, ni ekolɛ ekɛya maŋsɛɛ loo nɔ ko. Be ni oyaana nɔ, asha efo ni yɛ daa afee mɛni, akɛ hiɛ foi. Mi nɛɛ ko pɛ, wɔmiishi gbɛ ko nɔ ni asha mɔ ko fo ni yɛ dɛŋ. Wɔnyiɛ sɛɛ gidigidi kɛ tsofɔji awo kotoka. No hewɔ tɛji amli ni kɛ wɔ ajɛ nyɛ foi maje dɔŋŋ ni kɛ ku sɛɛ. Ekɛ mɔ fo nɛɛ tee kpaa. Shi first be ni wɔle lɛ, blɔfomɛi diɛŋtsɛ ayɔɔ camera. Ni asha kɛ nibii nakai. Ba drɔ nɔ nyɛ osha nakai dɔŋŋ, camera ja baanyɛ agbɔ toi makɛ mɔ. Camera kɛ ohiɛ fɛɛ ni nakai kɛ tɔŋ. Afee mɛni akɛ tee. Wɔsɛɛ gbɛ nɛɛ kpashimɔ diɛŋtsɛ anyɛ afee mɛni. Anyɛ abakwɛ dɔŋŋ. Ona, ejɛ be ni jɔɔ mi akɛ afeɔ hewɔ. Shi first be ni ekolɛ, wɔ fɛɛ wɔ drag. Shi be ni wɔhiɛ baafa, be ni wɔbale lɛ, jeee nakai afeɔ. Blɔfomɛi jɛɔ maŋsɛɛ aba ni amɛbasha. Mɛi komɛi po na advantage yɛ nakai jɛi gbɛ ni blɔfomɛi po nyɛɔ feɔ mli ni wa mi yɛ jɛi gbɛ. Shi bianɛ anyɛ afee mɛni, abakwɛ Teshie kpaa dɔŋŋ. Ni wɔ ŋaa pɛ ni too mawo amɛ pɛ ji akɛ shi wɔmiikpa amɛ fai akɛ shi amɛha wɔkɔ blema mama ni wɔfee mɛni, wɔsaa wɔbu. Ni ajie nɛkɛ juu kɛ nɛkɛ naagba be ni mɔ ko nyiɛ fɔlɔ mli ni eyakwɛ kpaa ni eba gbɛkɛ. Kɛkɛ ahiɛ kakla atee afo lɛ. Ahe phone yɛ dɛŋ, shika kɛ bag. Kɛkɛ ashasha. Nɛkɛ maje nɔ nɛɛ fɛɛ lɛ esa ni akwɛ ni afee mɛni, afo fɛɛ sɛɛ. Ni Teshie ko ema kpa ni efee mɛni, ni ebu. Because ba drɔ ni amɛha, be ni amɛfeɔ hewɔ, amɛha ni atsɛ Teshie gbɛi kpakpa ko yɛ he ko he ko. Ona, no ba drɔ nɛɛ nɔ lɛ, faikpamɔ wɔkɛbaaha amɛ. akɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome, ni nɛkɛ maji nɔ nɛɛ, wɔkwɛ koni wɔfee mɛni. Wɔpia, ona bɛ jɔ, wɔpia sɛɛ. Ni mɛi ni feɔ nakai nɔ fɛɛ, wɔkwɛ. Kɛji mɔ ko aju mɔ ko phone ni ekolɛ bo oyɛ jɛi, ni ekolɛ oyana lɛ, oyɛ gbɛ ko diɛŋtsɛ ni bo ofeɔ mɛni. Otsɛ sɔle, ni nakai phone nɛɛ ofeɔ mɛni. Onyɛɔ oheɔ nɛkɛ feɔ mɛni. Kɛha nakai mɔ. No hewɔ fioo pɛ ni hiɛ ni mafee mɛni. Mawie nɛ. Yeah. Yoo, bɛ ko sa ira dɔŋŋ. Shi wɔnaagbee nɔ kwraa, akɛ Alfred Vuvuzela hu yɛ biɛ nɛɛ, lɛ hu ebaaha wɔ enaagbee wiemɔ nɔ. Shi enaagbee wiemɔ, nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli pɛ ji Vuvuzela. Mɛi baa yɛ bo hewɔ, ni mɛi baa yɛ Teshie hewɔ. Mɛi ni baaba yɛ bo hewɔ, kɛ mɛi ni baaba yɛ Teshie afi lɛ yɛ. Mɛni wiemɔ oyɔɔ oha amɛ yɛ afi 2025 ni wɔbaaye nɛɛ, kɛkɛ wɔkɛgbe wɔnitsumɔ naa. Efeɔ mi akɛ, lɛɛlɛŋ, wɔ afi lɛ ni wɔyeɔ lɛ eŋɔɔ waa, shi tamɔ bɔ ni Nuumo Kosa tsɔ hiɛ wie, nibii fɔji fiofio ni afeɔ, ni bei pii wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔlala ni wɔlaa be kɛ be nɛɛ fɛɛ yɛ media nɔ, bɔ ni afee kɛha ni kɛ toibolɔi komɛi hu bo toi lɛ, koni amɛkɛwo amɛbii aŋaa, aloo amɛkɛtsɔse amɛbii, bɔ ni afee ni nɔ ni baa ni no ji nɔ ni kɛ wɔ afi lɛ, nɔyaa aba mli lɛ, koni nakai nɔŋŋ sɛɛ afee mɛni, afo. Shi amrɔ nɛɛ ni ji afi 2025 nɛɛ, youth lɛ fɛɛ kɛɛ amɛfee ekome. Kɛkɛ mɛi ni le ni amɛhiɛ jɔɔ, amɛfeɔ nakai ashamuba kɛ nakai juu kɛ fɔŋ kɛ nibii lɛ ni amɛkɛgboɔ Teshie afi lɛ hewɔ. Mikɛ amɛ ekpe sane, interview amɛ sane, amɛfɛɛ amɛkɛɛ wɔ amɛtsake, amɛ diɛŋtsɛ po amɛkɛɛ amɛtsake. Amrɔ nɛɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛ set laws ni tsɔɔ mi akɛ, kɛji bo moŋ ojɛ maŋsɛɛ, ni obatswa show, because bianɛ kɛ maŋ gbɔmɔ po na mɔ lɛ, ni esha mɔ ko nɔ ko aloo eju mɔ ko lɛ, maŋbii lɛ sɔŋŋ kɛ lɛ baaye waa diɛŋtsɛ, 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 diɛŋtsɛ. No kɛ bo moŋ kpɔŋ okwɛ nɔ ko nɛɛ, ni oyɛ maŋsɛɛ shɔŋŋ ni ofee ojwɛŋmɔ akɛ bo kɛ eto gbonyo, bɛ bawo afi lɛ, bɔ ni afee ni akɛkpa Teshie maŋ he, ni akɛ Teshie maŋ he, ni afite wɔgbɛ, nɔ kome too lɛ, bɛ kɛ oba bɛ, obaaye mfɔ, obaaye mbe, onu mishishi, shi obaaye fɔ. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji lɛ, mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni boɔ mi toi lɛ, enɛ ji ŋaawoo fioo ni kɛ wɔ kɛ mɛi ni jɛɔ maŋsɛɛ ba ni amɛbakwɛɔ misɛɛ fɛɛ, kɛ nyɛna nyɛbinuu kɛ nyɛnyɛminuu yɛ biɛ, nyɛbaa afi nɛɛ, afi lɛ baaŋɔɔ waa. Mɔ ko fɛɛ mɔ ko amia nyɛ ni eba. Mɔ fɛɛ mɔ afeel free ni enyiɛ ephone ni esha. Shi moŋ kɛ osha bo fee steady. Ejaakɛ ebaanyɛ eba lɛ akɛ mɔ kpɔŋ baanyɛ ebasha nakai nɔ ni eshɛ, eyashɛ nɔ kɛkɛ bo ni akɛtee ekolɛ nɔ ko kpakpa yɛ nɔ. No ŋaawoo fioo nɛ. Yoo, bɛ naagbee nɔ kwraa hu lɛ, Teshie Plug lɛ, afi nɛɛ maŋbii diɛŋtsɛ kɛɛ ebɔ mɔdɛŋ waa. Ni wɔnitsumɔ ni wɔtsuɔ maŋbii naa. Mɛni ji onaagbee wiemɔ kwraa ni obaakɛɛ Teshie Plug? Mɛi ni nyɛ kwɛɔ wɔ, kɛ wɔ mɛi ni wɔtsuɔ nitsumɔ nɛɛ fɛɛ, onaagbee wiemɔ kwraa. Minaagbee wiemɔ, lala ji nɔ ni mifeɔ, no hewɔ mikɛbaafee lala ni mala, ejaakɛ lɛɛlɛŋ, shidaa lala mafee maha bo kɛ Teshie Plug, nyɛmɔdɛŋbɔɔ hu gbeyei ni ŋmɛnɛ Teshie nɔyaa, wɔna Teshie nɔyaa, nɔ ni yɔɔ pɛ ji. The Sheriff kɛ Teshie Plug, thank you. Wɔ fɛɛ wɔmiida nyɛ shi, thank you. Kɛ nɔ ni nyɛfeɔ kɛha Teshie, thank you. Wɔ fɛɛ wɔmiida nyɛ shi, thank you. The Sheriff kɛ Teshie Plug, thank you. Kɛ nɔ ni nyɛfeɔ kɛha wɔ lɛ, thank you. Nyɛwa Teshie nɔyaa waa, thank you. Lɛɛlɛŋ, nɔ ni nyɛfeɔ kɛha wɔ lɛ, thank you. Akwara Khalifa hu gbeyei, thank you. Lɛɛlɛŋ, kɛ nɔ ni nyɛfeɔ kɛha wɔ lɛ, thank you. The Sheriff kɛ Teshie Plug, thank you. Lɛɛlɛŋ, nɔ ni nyɛfeɔ kɛha wɔ lɛ, thank you. No bɛ kɛ nyɛbaana miwiemɔ fɛɛ, no ji lamɔ ni mikɛla. Yoo, bɛ maŋbii ni nyɛkwɛɔ wɔ, biɛ nɛɛ wɔkɛ wɔnitsumɔ lɛ wa, nyɛyiwaladɔŋŋ, kɛ be yaafee falɛ hu lɛ, nyɛbaana wɔ yɛ kroko, nyɛtswaa, ni omanye aba.